üle, nüüd oli jälle loodame pikka aega vaiksus. Ma kohe selle mitte sinna, see mikrofon istud seal, ma ei tea, kas kellegi peab veel enne vaja. Tee seda. Südamest hea meel kõiki tervitada. Natukene vihmaseks on läinud ilm, aga ongi juba aeg, et sügis ka hakkab tulema. Eesti on selle poolest väga eriline paik maailmas, et meil on 4 aastaaega, et ei lähe kohe suvest talveks, vaid ikka vahepeal on niisugune üleminekuperiood. Oleme Jumalale tänulikud, et oleme võinud tulla siia pühakotta palvetama, et oleme võinud tulla selleks, et Jumala sõna kuulda ja jagada, üheskoos laulda ja ülistada meie Issandat. Ja ülistamise viise on ka erinevaid, nii nagu Pühal Vaimul on erinevaid viise tegutseda. Täna on meie ühised laulud, aga laulame seda südamest ja toome seda otse kui tänu Issandale ja otse kui palvet. Mõned teated, mis puudutavad meie kogudust ja meie tegevust. Piiblipäevad on tulemas kõigile noortele ja südamelt noortele. Sellel aastal toimuvad need Viljandis. Sul on suurepärane võimalus minna ka Viljandi uut kirikut vaatama. Baptisti kogudus on väga pika sammu astunud edasi oma ehituse ja sisustamisega. Ja võib-olla, et Jumala vaim annab sulle südamesse ka palvetada selle töö jätkumise pärast, kui sa seda kõike näed ja võib-olla lausa ka toetada. Nii et see on väga hea võimalus, registreeru, nüüd on kõik võimalused internetis olemas ja julgustame osalema. Ühisülistusõhtu toimub siin saalis, me jätkame ühisülistusõhtutega, mis möödunud aastal läksid väga hästi, mis toovad kokku inimesi erinevatest Tartu kogudustest. Ja esimene niisugune toimub 27. See on reede õhtu septembril kella 7 õhtul. Jumal õnnistagu seda, tere tulemast, et ühiselt Jumalat austada erilisel viisil ka muusikaga. See on niisugune õhtu, kus ei ole väga pikka jutlust, kus on niisugused lühikesed tunnistused ja suurem rõhk on just nimelt ühisel laulul ja palvemeelel. Ja selleks korraks olidki teated, vähe teateid oli sel korral ja Jumal õnnistagu meid, et needki jääksid meelde ja me nende järgi ka teeksime ka. Aga nüüd me laulame üheskoos, tõuseme, saada Issand ja olgu see meie ühiseks palvelauluks täna.
Me loeme üheskoos 1. Korintuse kirja 12. peatükist esimesed 20 salmi. Vaimuandide suhtes, vennad, ei taha ma jätta teid teadmatusse. Te teate, et kui te olite paganad, siis te läksite tummade ebajumalate juurde, just nagu oleks teid taga sunnitud. Seepärast ma teatan teile, et ükski, kes Jumala vaimus räägib, ei ütle, neetud olgu Jeesus. Ning ükski ei suuda öelda, Jeesus on issand, muidu kui pühas vaimus. Armuandides on küll erinevusi, aga vaim on seesama. Ja teenimisviisides on erinevusi, aga issand on seesama. Ja väeavaldustes on erinevusi, aga Jumal on seesama, kes teeb kõike kõikides. Aga igale ühele antakse vaimuavaldus ühiseks kasuks. Nii antakse ühele vaimu kaudu tarkuse sõna, teisele aga tunnetuse sõna selle sama vaimu poolt. Ühele usku ses samas vaimus, teisele aga tervendamise armuande ikka samas vaimus. Ühele väge imetegudeks, teisele prohvetlikku kuulutamist, kolmandale võimet eristada vaime, ühele mitmesuguseid võõraid keeli, teisele aga keelte tõlgendamist. Aga kõike seda teeb üks ja sama vaim, jagades igaühele eri osa, nõnda nagu tema tahab. Sest nii nagu ihu on üks tervik ja sel on palju liikmeid, aga kõik selle ihu liikmed, kuigi neid on palju, on üks ihu. Nõnda on ka Kristus. Sest me kõik oleme ühe vaimuga ristitud üheks ihuks, olgu juudid või kreeklased, olgu orjad või vabad, ning me kõik oleme joodetud ühe vaimuga. Sest ihu ei ole üks liige, vaid palju liikmeid. Kui jalg ütleks, ma ei ole käsi, siis ma ei kuulu ihusse. Kas ta sellepärast ei kuulu ihusse? Ja kui kõrv ütleks, et ma ei ole silm, siis ma ei kuulu ihusse. Kas ta sellepärast ei kuulu ihusse? Kui kogu ihu oleks silm, kuhu jääks siis kuulmine? Kui kogu ihu oleks kuulmine, kuhu jääks siis haistmine? Aga nüüd on Jumal seadnud iga üksiku liikme ihu külge, nõnda nagu tema tahtis. Kui aga need kõik oleksid üks liige, kuhu jääks siis ihu? Nüüd on aga küll palju liikmeid, kuid üks ihu. Aamen. Me võime istuda. Head pühapäevakooli lapsed, olge head, tulge siia lähemale, siis ma saan natukene teile nagu lähemalt rääkida. Tulge kohe julgelt siia. Kõik pühapäevakooli lapsed, aitäh, et te tulete niiviisi toredasti. Esimesse ja teise ritta võite ka istuda siia. Liispeli kõrvale võite istuda ja Natali kõrvale ka. Nad on hästi sõbralikud. Väga tore. Nii. Hästi. Kas on veel kuskil mõni laps, keda me ootame siia ette? Olge head, tulge siia. See on väga tähtis, et te tulete, sellepärast, et mul on midagi väga olulist teile ütelda. Tüdrukud, tulge sealt tagant ka, katsuge tulla. Nii, kas te teate, mis on meie koguduses juba eelmisel pühapäeval ja nüüd jätkub ka üks niisugune teema, millest me räägime siin üleval saalis? Nii. Sõna ja süda on väga tähtis, see on see, mida te pühapäevakoolis räägite. No näed, me peaksime siin üleval ka ühe niisuguse sõna ja süda teema tegema. Aga meil on siin olnud üks niisugune natukene teistsugune teema ja see on teema pühast vaimust, kes on Jumal, kui ta on meie juures. Ja praegu me lugesime ühe niisuguse kirjakoha, mis ütles, et Jumal on meid teinud erinevaks. Meil on igal ühel nagu oma elus väikesed niisugused annid ja võimalused teenida. Kes teist on sporditegija? Kellele meeldib sporti teha? Tõsta käsi. Mitte, üks, väga super, väga tore, teine ka. Ma näen, nii väike käsi oli seal. Kellele meeldib joonistada? Näed, päris mitu on kohe. Aga kellele meeldib süüa teha?
Näed, koguduses on vähemasti neid, kellele see meeldib. Vaadake, need on nagu erinevad annid, mis meile on antud, mida Jumal saab ka kasutada teiste heaks. Aga teate, see kirjakoht, mida me lugesime, ütles seda, et kõik need inimesed on tähtsad. Igaüks teist on Jeesuse jüngrite hulgas väga tähtis. On väga tähtis, et meil oleks neid inimesi, kellel on kunstianne, kellel on spordianne, kellel on teenimise anne ja neid andeid on seal veel väga palju. Aga mis juhtub siis, kui me ei oska väärtustada mõnda inimest, kellel see and on? Siis me jääme palju vaesemaks. Siis me oleme palju konarlikumad. Siis see terviklik ihu, nagu terve keha, eks ole. Me kõik erinevad liikmed oleme. Võib-olla sina oled käsi näiteks või sina oled jalg või sina oled silm või võib-olla sa oled nagu siin, no ma ei tea kohe, suu järsku, eks ole, sa kohe ütlesid ilusasti täna. Neid kõiki on tarvis koguduses. Nüüd ma tahaksin ühe lapse nime teada. Ütle sina enda nimi. Markus. Ma kirjutan selle siia nii ilusasti, kui ma oskan. Markus. Aga mis sa arvad, Markus, kas ma kutsun siia nüüd Margiti? Kui mul see käsi, millega ma praegu kirjutasin, saab vigastatud. Ma mõtlesin, et ma otsin punast värvi ka, aga mõtlesin, et see läheb juba võib-olla liiale. Aga et ma lihtsalt lasen selle nüüd ära siin panna kinni oma käe, terve laba käe kohe kõik niiviisi panen kinni. Käsi sai viga. Veel hullem, kui juhtub selle käega nii, et see päris näpp ära lõigatakse või midagi niisugust. Ma olen näinud niisuguseid inimesi ka, kes on võib-olla saega või kuidagi on juhtunud selline asi. No mul õnneks ei ole juhtunud, see on praegu küll näide, aga aitäh, Margit, et sina tulid kiiresti mulle appi. Oli väga seda tarvis. Vaadake, kui mu käsi on nüüd kinni seotud ja ta enam ei saa aidata kaasa sellele, mida ma teha tahan, mida ma siis tegema peaksin hakkama? Mis te arvate? No, ole hea, Markus. Palvetama, väga õige, et Jumal annaks mulle tarkust ja et ma palvetaksin, et Jumal aitaks sellel käel jälle olla täis õiguslikult ja täis jõuga ja tervena selle ihu liige, et ta koos saaks teenida. No mõnikord inimene mõtleb, et võib-olla, et mõni teine ihuliige asendab, näiteks vasak käsi. Ma kirjutan, Markus, su nime nüüd vasaku käega. No, tuli ka enam-vähem välja. Mõnikord on koguduses ka niiviisi, et kui üks ei saa teha, siis teine tuleb appi. Aga kui sa oma enda ande päriselt ei rakenda, siis see teise abi jääb natukene niisugust viletsaks. Ja vaadake, inimese kehas on mõni niisugune kehaosa, mida on ka ainult üks, et teine ei saa asendada. Mis juhtub, kui su süda seisma jääb? Kas on mõni teine niisugune kehaliige, kes saab verd pumbata? Ei ole. Eks ole? Mis juhtub, kui sul pead ei ole kole lugu? Kas on mõni teine kehaliige, kes saab asendada seda? Ei saa. Sellepärast Piibel ütleb, hinnake ja olge tänulikud kõigi liikmete eest, kõigi koguduse liikmete eest, kõigi Jumala rahva hulka kuuluvate eest, laste eest ja täiskasvanute eest ja vanade eest, sest igale ühele on antud püha vaimu poolt, Jumala enda poolt, üks and, et me üheskoos võiksime Jumalat austada, teenida ja ka selles maailmas kaasa teenida. See ongi minu tänane sõnum teile. Aga nii nagu hea nõuanne oli, palvetame nüüd ka, tõuseme ja palvetame. Taevane Isa, me palume sinu õnnistust meie kallitele pühapäevakooli lastele, kes lähevad oma tundi ja et sa aitaksid neil arendada välja ja tugevdada neid ande ja neid võimalusi,
elukingitusi, mida sa neile oled andnud, sinu austamiseks ja kaasinimeste teenimiseks ja nende enda rõõmuks, et nad võiksid ka teenida koos Jumala rahva ja teiste inimestega ja ka pühapäeva koolis ühiselt. Aga õnnista meid ka, et me märkaksime neid vaimuande, mida sa meile oled andnud, loomulikke ande ja üleloomulikke ande, ja rakendaksime neid Jumala riigi ülesehitamiseks, Kristuse ihu tugevdamiseks ja teenimise tööks, mis sa oled andnud oma kogudusele selles maailmas. Sellepärast õnnista meid kõiki ja puuduta meid jätkuvalt veel oma vaimuga. Aamen. Te võite minna nüüd oma pühapäeva kooli tundidesse, kõik, kes te olete siin. Me laulame nüüd ka üheskoos. Ja see on üks niisugune laul, kus oleks küll väga tore, kui tuleks keegi appi ka meile laulma. Leeke on küll palju, aga meie süda, meie kokkukuuluvus on üks. Need sõnad tulevad seina peale, see on laul 213 ja laulame seda kogu südamest. Nagu te teate, me oma koguduses püüame, kui vähegi võimalik, tuua meie jumalateenistustesse ühe niisuguse osa, mida me nimetame tunnistamiseks. See tähendab tegelikult selle jagamist, mida Jumal on teinud meie elus, mida me oleme tähele pannud, ja me anname tunnistust sellest, et Jumal on tõeline, kuidas me oleme teda kogenud, ja jagame seda üksteisega, ei jäta seda mitte iseendale. Mul on täna väga hea meel, et Liisbel, sina oled täna meie keskel. Ole hea, tule siia ette. Liisbel on tegelikult Rakvere koguduse noor neiu ja meil on kuidagi niiviisi juhtunud, et viimasel ajal meil on nagu mitmeid häid kontakte Rakvere kogudusega ühel või teisel viisil. Ja me ka palvetame Rakvere koguduse hästi suure projekti eest, teil on seal, te lammutate ja ehitate ja teete igasuguseid niisuguseid suuri asju seal. Ja ma usun, et sellest tuleb üks väga, väga vahva asi, mis on tulemas. Aga täna oled sina selleks siin, et oma lugu meiega jagada. Ole hea. Aitäh. Tere, Saalemi kogudus. Mul on väga hea meel olla siin ja tegelikult
ma täna just mõtlesin, et ma olen vist Saalemis äkki 4. korda, aga ma ei ole kordagi olnud pühapäeva hommikul teenistusel, nii et mul on väga hea meel olla siin. Aga minu nimi on Lispel. Jah, mu kodukogudus on Rakvere Karmeli kogudus, aga tänaseks päevaks ma olen jõudnud siia Tartusse ja ma natuke pean oma koguduseks juba Riste kogudust, sest et ma olen seal kaasa teenimas ja panustamas väga palju. Kui ma mõtlesin, mida ma täna hommikul jagan teile, siis Jumal kuidagi kõnetas mind 2 sõnaga tänulikkus ja usaldamine. Ja ma ei tea, ma hakkasin kohe mõtlema, et okei, aga võib-olla kogudus arvab, et ma ei lähe väga teemasse, kui ma ei räägi otseselt pühast vaimust. Aga ma usun, et kui me tunnistame Jeesusest, siis me oleme alati teemas ja me oleme alati temas, kui me räägime temast. Nii et ma ei tea, ma sain kuidagi väga suure rahu sellega. Ja ma olin mõtlemas, et okei, ma tahaks rääkida mingi vägeva loo, hästi suure loo, aga mul kohe ei tulnud nagu mingit sellist vägevat ja suurt lugu, aga siis tuli Jumal ja ta kuidagi nii selgelt rääkis mulle, et aga räägi sellest, mida mina olen teinud suvel su juures. Ja mul kuidagi tuli nii hästi kohe meelde, et minu suve pealkirjaks tegelikult on Tartu, sest suvel ma olen jõudnud siia Tartusse ja ma olen elamas siin praegu. Ja ma ei tea, ma sain kuidagi nii suure rahu sellega, et ma räägin teile Tartust. Mulle väga meeldib Tartus, see on väga tore linn. Ja selle aasta algusest Jumal hakkas vaikselt rääkima mulle Tartust niimoodi rahulikult ja kuidagi kutsuma mind siia, aga ma ei saanudki päris täpselt aru, kuhu ta mind kutsub. Ma sain aru, et Tartusse, aga mida ma teen siis siin või miks ma niisama peaksin tulema. Aga märtsis ma läksin esimest korda lifti Nortekale ja kuidagi endale teadvustamata ma jätsin oma südame sinna, mingi osa sellest sinna ja see kutsus mind alati tagasi ja mu reeded hakkasid kuidagi vabaks jääma ja ma hakkasin käima Ristel peaaegu iga reede. Ma muidu elasin Tapal see hetk ja see ei olnud väga lihtne tulla, aga mulle väga meeldis tulla ja ma kogu aeg jälle leidsin selle aja, et käia. Ja ma olin küll natuke mõtlemas Tartu peale, sest ma käisin 12. klassis ja Tartus on ülikoolid ja ma mõtlesin, et okei, et võib-olla ma tulen siia ülikooli, aga samas mul ei olnud mitte ühtegi mõtet, mida õppima tulla. Ma ei saa ju lihtsalt niisama tulla ülikooli ja mitte midagi teha siin. Aga terve 12. klassi oli minu sees kuidagi selline hästi suur rahu teadmatuses, et Jumal tegelikult ju teab, mida ma teen ja ma ei tea, see kinnitas mind nii hästi, et ma ei pea muretsema, Jumal ei jäta mind niisama kuskile lihtsalt olema, et ta viib mind edasi, ta kutsub mind ja see oli kuidagi see nii hea rahu teadmatuses. Ja ma otsustasin minna selle rahuga koos ja lihtsalt järgida oma Jumalat. Ja mai alguses kuidagi ma ei tea, mul tuli nii selgelt südamesse, et aga proovi Tartut, mine vaata, mida ma pakun sulle seal, Jumal ütles mulle. Ja paar päeva hiljem, kui Jumal oli rääkinud mulle need sõnad, avastasin ma ennast sellisest hetkest, kus mul oli tööleping Tartus ühe söögikohaga, kuhu ma läksin nõudepesijaks. Mulle väga meeldib nõusid pesta, päriselt ja koristada ja see paneb mul südame särama. Ja ma tulin Tartusse, aga siis ma seisin sellise mõttega enda ees, et okei, mul on töökoht, aga see tähendab seda, et ma pean Tartus ju elama ka. Ma ei saa ju lihtsalt niisama jällegi tööle tulla, et mul on vaja siin kuskil elada. Aga ma kuidagi ei tundnud ka mingit ärevust selles osas. Ma teadsin, et mu Jumal on kutsunud mind siia, ta on varustanud seda, ta on alati õnnistanud, kui ma olen Tartus olnud ja ta kannab selle eest ka hoolt. Ja läks umbes nädal mööda ja ma leidsin ennast siit Tartust elamas ühe hästi armsa perekonna juures, perekond Hainid Ristelt ja nad on saanud tänaseks minu Tartu perekonnaks, ma siiamaani elan seal veel viimased nädalad. Aga jaa, see perekond õpetas mulle väga palju, tõesti, mis asi on üldse perekond, kuidas toimib kristlik perekond, kuidas on palvetada koos ja kuidagi jagada koos, sest ma ise ei ole sellisest perekonnast, mu perekond pigem on katkine, mitte kristlik ja meie perekonnas ei olnud armastust, ei olnud hoolt.
pigem oli selline austamatus ja üksteisele haiget tegemine ja ma ei teadnud, kuidas perekond toimib, aga selle suvega ma olen seda väga õppinud. Aga selle kõige ilusa keskel, mida pakkus mulle Tartu perekond, töötasin ma väga halval töökohal, mis laastas mind tohutult, nii vaimselt kui emotsionaalselt. Ma ilmselt nutsin iga õhtu ja ma olin kuidagi nii maas. Ma ei tea, minus ei olnud lootust kuidagi üldse. Suve keskel juulikuus, kus peaks olema suve tipphetk, tundsin mina ennast nagu varemetes. Ma ei tea, mul ei olnud üldse lootust ega midagi, sest et see töökoht oli nii halb ja see tegi mulle nii palju haiget. Aga selleks, et Tartus elada, ma tahtsin ise panustada sellesse rahaliselt ka, mitte et mu vanemad peaksid kõik tasuma. Ja ma teadsin, et ma ei saa ära minna selle töökoha pealt, kui mul ei ole uut töökohta. Ja see oli kuidagi see mõte, mida ma olin ise endale väga omaks võtnud. Aga istusin jälle ühel õhtul ja jumal hakkas rääkima, et Lispel, vaata, ma tihti ei näitagi sulle tervet teed, kuhu sa minema pead, aga ma näitan sulle ühe sammu ja ma näitan seda väga selgelt ja ma valgustan selle ilusti ära, et sa saaksid astuda sinna peale, et sa ei peaks kartma. Jumal kuidagi nii selgelt ütles, aga sa praegu ei astu seda. Sa ei lähe selle töökoha pealt ära, kuigi ma kutsun sind minema, et su aeg on seal täis saanud. Ja see oli kuidagi küll ärevus mu sees, et aga mis edasi saab, ma ei tea ju, kuhu ma lähen. Aga ma otsustasin, et okei, mu Jumal on hea Jumal ja ta ei ole jätnud mind siiamaani, ta ei tee seda seekord ka. Ja kirjutasin valmis lahkumisavalduse ja ma olin sõitmas tööle, et see oma ülemusele anda ja bussis helistati mulle ühest Tartu hästi armsast lillepoest, mille nimi on Liisu lilled, ja mind kutsuti proovipäevale sinna. Ja ma olin lihtsalt nii šokis, ma olin nagu vau, see hetk, kui mina otsustasin, et okei, Jumal, ma tulen sulle lihtsalt järgi ja loobun sellest töökohast, mis mulle nii palju haiget teeb ja usaldan sind, siis Jumal ei lasknud mul üldse kaua oodata, vaid tahtis kohe näidata, et Lispel, vaata, ma olen olemas su jaoks. Ma ei ole sind mitte hetkekski jätnud. Ja täna ma töötan selles lillepoes, ma olen väga tänulik selle eest ja kuidagi õppinud veel rohkem tänulik olema. Sest need viimased päevad veel, kui ma töötasin selles söögikohes, siis Jumal kuidagi õpetas mind sellega, et ütles Lispel, sa pead tänulik olema selle eest. Sa pead olema tänulik selle eest, et see koht on nii halb, sest et mina olen toonud su siia ja ma sain kuidagi nii hästi aru, et kui mul ei oleks olnud seda töökohta, siis ma ei oleks tulnud Tartusse, ma ei oleks kohtunud selle Tartu perekonnaga ja ma ei oleks kuidagi kogenud kõike seda, mida ma siin Tartus olen kogenud. Ma kuidagi vajasin nii väga seda, et Jumal näitaks, et ta on kõige madalamates kohtades ka, sest ma tundsin, et ma olin natuke unustamas seda. Ma olin kuidagi näinud Jumalat rohkem kõrghetkedel, aga ma vist ei osanud teda enam näha sellest kõige madalamas punktis. Ja siis ma nägin teda ja see oli nii ilus. Aga täna ma olen kuidagi jälle tagasi selles kohas. Ma kuidagi ei ole usaldamas oma Jumalat, kuigi ta räägib minuga väga selgelt ja juba pikalt. Ma tulin siia Tartusse alguses niimoodi, et üks mu väga hea sõber kutsus mind ja ma otsustasin kuidagi tema ja Jumala kutsele vastata ja tulla. Aga täna on mul selle sõbraga väga palju kuidagi lahtisid teemasid ja küsimata küsimusi ja Jumal on nii selgelt rääkimas, et Lispel, sa pead ju ise küsima. Sa ei saagi oodata seda, et keegi tuleb ja räägib kõike sinu eest. Et Jumal tahab näidata seda, et minus on julgust ja mida ta tahab teha. Ja kuidagi, kui ma täna hommikul kõndisin siia, siis Jumal oli kuidagi nii selgelt mulle ütlemas, et Lispel, sa pead selle praegu välja ütlema siin, et sa räägid täna oma sõbraga, sest et tema on kuidagi väga suur osa sellest, et sa oled siin Tartus ja kui sa räägid Tartus, siis sa pead ka temaga rääkima. Ja ma ei tea, mu sees kuidagi tekkis see väljakutse, et okei, ma ütlen selle siis välja ja ma tean, et ma pean täna rääkima, kuigi see on nii hirmus, siis ma otsustan teha seda ja olla selle eest tänulik, et ma olen täna siin ja kuidagi usaldada seda, et Jumal on ustav ja et ta tõotused püsivad. Ja ma tahan sind ka julgustada, kui sul on täna kellegagi midagi rääkimata või kui Püha Vaim väga räägib su sees, et sul on mingi rääkimata teema või küsimata küsimused, siis et sa küsiksid need küsimused Jumala käest ja oma koguduse liikmete käest või sõbra käest, kes sul on.
sest Jumal tahab näidata, et ta on nende küsimuste sees ja tahab julgustada sind ja ta tahab näidata, et ta ei ole jätnud sind, et midagi väga lahedat saab juhtuma, kui sina astud esimese sammu, sest Jumal tuleb kohe järgi ja ta kõnnib kindlalt meie ees. Aitäh! Me oleme ka teadlikult palvetav kogudus ja me jagame oma tänu ja jagame ka palvesoove. Täna tuli keegi inimene minu juurde ja ütles, et Toivo, mul on tänusoov ka, et Jumal on appi tulnud ja me palvetame, et see hea olukord võiks kesta kohe pikalt ja võikski saada ka täis lahenduse. Aga meil on siin ka mõned eestpalvesoovid ja me kummardame oma pea ja palvetame. Issand, me palvetame ühe noormehe pärast, et ta võiks saada päästetud. Ta usub, aga ei ole sind, Jeesus, vastu võtnud täielikult, isiklikult oma usku väljendanud ja oma elu Jumala kätte usaldanud. Issand, sa ei ole mitte ainult kogu loodu, Issand, vaid sa oled ka selle noormehe jaoks ja soovid, et ta võiks isiklikult usaldada sind täielikult selles elus, mida ta elab. Issand, me palvetame, et ta võiks seda teha, sest sina, Issand, kutsud ja sina muudad südameid. Me palvetame ka Kerlini eest, kes otsib töökohta, et see oleks sobiv ja jõukohane. Issand, sina tead seda inimest, tunned teda ja tuled ka oma armu ja abiga appi, aga annad ka temale otsustavust ja annad ka talle tarkust langetada neid otsuseid, mis on tema kätte antud. Ja mida sina tema eest ei tee, vaid julgustad teda, et tema võiks astuda sinu peale, lootes ka järgmise sammu. Issand, muuda ennast ka talle eriliselt kogetavaks ja tuntavaks elu Issandaks. Issand, me tuleme nõnda oma tänuga, tuleme oma palvetega ja usaldame, et sina teed üle meie palvete. Issand, me kogu südamest palume sinu õnnistust ka piiblipäevadele, mis on tulemas, ka meie koguduse inimestele, paljudele noortele, kes sinna lähevad. Luba, et see oleks tähendusrikas ja vaimulikult edasi viiv. Ja õnnista seda alanud tööaastat ja usume, Issand, et sina seda tõepoolest ka teed. Aamen. Me paneme kokku ka annetuse ohvrianni Jumalariigi töö vajaduste katteks. Piibel ütleb niiviisi, et Jumal õnnistab rõõmsat andjat ja Jumal on hea meel rõõmsatest andjatest ja olgem siis rõõmsad andjad, rõõmsaid hääli on kuulda siin koguduses. Jumal õnnistagu ka neid väikseid kõiki, kes kasvavad ja enda au toovad niiviisi Jumalale, aga meie toome ka oma lauluga, oma palvetega ja oma annetustega ka au Jumalale. Nii et seda me tahame teha kogu südamest. Jumal õnnistagu sind ka, kui sa kuulud nende hulka, kes teeb ka pangaarvetele ülekandeid.
issand, õnnista seda kokku pandud ohvriandi ja luba, et see armastusega ja õiges kasutuses võiks muutuda paljuks ja sellest nähtavast võiks saada igavene õnnistus. Aamen. Me laulame veel üheskoos ja laulame selle laulu seistes. 152. Puuduta Jumala vaim mind. Valmistame oma südant ka kuulama tänast jutlust. Meie jutluste seeria Tuul ja tuli jätkub täna. Tere minu poolt ka, me jätkame seeriat Tuli ja tuul ja need, kes piibli tekste ja kujundeid paremini tunnevad, teavad, et me räägime kolmainsuse ühest isikust, me räägime pühast vaimust nendel 4 korral sellel kuul. Jumala püha vaimul on meie elus väga palju tähendusi, ta toob meie ellu väga palju seda, mida me vajame selleks, et elada Jumala lapsena. Kõigepealt ta teeb üldse võimalikuks usu Jumalasse. Me ei suudaks Jumalat uskuda, kui tema püha vaim meile seda ei ilmutaks. Püha vaim tuletab meile meelde, et me oleme eksinud ja näitab meile teed Jumala andestaja juurde. Ja annab meile kindluse, et me oleme oma eksimused andeks saanud. Püha vaim on see, kes seisab meie eest keerukatel aegadel, vahel tagakiusus ja annab õigeid sõnu, kui me peame kõnelema Jumalast. Püha vaim on ka trööstija ja lohutaja, kes tuleb meie kõrvale siis, kui me lähme läbi oma elu keerulistest aegadest. Jumala püha vaim on ka see, kes on kutsunud ellu koguduse, ehitab seda üles ja loob selles ühtsust. Täna, kui see teenistus on lõppemas, laulame me ühe laulu, mis on tegelikult üks vana laul ja mulle väga armas ja mõned teist võib-olla tunnevad selle ära, see on laul Vaimus me saanud üheks. Ja see on üks asi, mida Jumala vaim teeb. Aga täna ma tahaksin valida ühe aspekti sellest, mida Jumala vaim veel teeb. Ta annab meile ande, millega teenida teisi inimesi, millega teenida Jumalat ja inimesi enda ümber. Ja tänase jutluse tekst on tegelikult juba kõlanud selles pikemas tekstilõigus, mida Urmas luges. Ma loen siit ainult nüüd uuesti ühe väikese lõigu ja me vaatame uuesti 1. Korintuse kirja 12. peatükki ja loeme sealt salmid 4-7. Armuandides on küll erinevusi,
aga vaim on seesama. Ja teenimisviisides on erinevusi, aga issand on seesama. Ja väeavaldustes on erinevusi, aga Jumal on seesama, kes teeb kõike kõikides. Aga igaühele antakse vaimuavaldus ühiseks kasuks. Kui Jumal jagab oma lastele oma püha vaimu kaudu ande, siis see on natuke nagu tööriistakast, mille ta annab meile kaasa Jumala teenimiseks. Tegelikult, kui me piiblit hoolega loeme, siis me avastame, et Jumala vaim tuleb teatud teenimisülesanneteks inimeste peale juba Vanas Testamendis. Kas te tuleb meelde mõni nimi, kelle kohta öeldakse, ja Jumala vaim tuli tema peale? Simson, Hesekiel, Saul, Miikel. Need olid üksikud inimesed Vanatestamendi loos, kelle juures öeldakse, et Jumala vaim tuli tema peale selleks, et tal oli mingi ülesanne täita. Aga Vanas Testamendis on juba aimdus ühest muutusest, mis on tulemas. Ja seda aimdust kirjeldatakse Jesaja kirja 11. peatüki alguses. Ja selles aimduses on messiaanlik ootust, et tuleb Jumala poeg. Ja siin öeldakse nõnda, aga Iisai kännust tõuseb võrse ja võsu tema juurtest kannab vilja ja tema peal hingab issanda vaim, tarkuse ja arukuse vaim, nõu ja väe vaim, issanda tundmise ja kartuse vaim. Ja kui mõned sajandid edasi kerida, siis me näeme, et Jeesus sünnib Jumala pojana siia maailma ja tema peal hingab Jumala vaim. Ja Uues Testamendis on isegi kirjeldatud ühte sündmust, kus see Jumala vaim otse kui tuvi laskub tema peale. See on Jeesuse ristimise sündmus. Aga see lugu läheb veel edasi. Kui me loeme Uues Testamendis apostlite tegude raamatut ja näeme, kuidas Jumala vaim annab aluse kogudusele, siis seda sama Jumala vaimu väge teenimise ülesanneteks antakse absoluutselt kõigile, kes kogudusse kuuluvad. Jumala vaim on midagi, mis on omane igale lapsele. See ei ole enam igale tema lapsele, see ei ole üksikisikute eriline võime, vaid see on midagi, mis on antud igale Jumala lapsele. Nii me võime öelda, et Jumala vaim ja tema annid on iga kristlase päris osa. Ja terve kogudus moodustab Kristuse ihu ja seetõttu, nii nagu täna Toivo siin rääkis sellest, et on erinevad kehaosad, mis täidavad erinevaid rolle, nõnda on ka kõik meie siin koguduses, meil on igaühel oma roll ja oma and. Meil puudub täna aeg, et küsida, et mis te arvate, milline kehaosa teie olete Jumala riigi ihus? Aga korraks võite ise mõelda. Kas jalad või kõrvad või? Sest tekstis oli juttu ka haistmisest. Ma ei tea, mida teeb see koguduse liige, kelle on haistmise and. Kas ta püüab hoida nagu seda koguduse meeleolu võib-olla? Mis on sinu and? Igal juhul on selle tänase teksti sõnum see, et kui me oleme Jumala lapsed, siis on Jumal meile andnud vähemalt ühe oma vaimu anni selleks, et sellega teenida. Kas sa tead, mis on? Ja kas sa kasutad seda? On tänase päeva küsimus. Kui sa veel ei tea, siis võib-olla on hea alustada ühes väikegrupis kaasateenimisest või koguduses mõne tööharu kaasateenimisest ja siis küsida, mis te arvate, kas mul on see and, kas ma võiksin sellega kaasa teenida. Nüüd, kui see on tööriistakast, mis meile on antud kogudusena, siis teate, tööriistakastis ei ole kõik tööriistad ühesugused. Mina ei ole liiga tubli tööriistakastide kasutaja niisuguses mehelikus mõttes, et ma kruvikeerajaga saan hakkama, aga kõik, kes tööriistakasti rohkem kasutavad, teavad, et seal on erinevaid asju. Jumala vaim jagab ka meile ande koguduse liikmetena mitmekesiselt. Ta ei anna kõikidele ristpea kruvikeerajat kätte. Ta annab erinevaid ande. Jumala vaim ei anna nii, nagu mõnikord riidepoes on, et me lähme vaatama, et kas on erinevad numbrid ja siin on kirjutatud one size, üks suurus, kõigile üks tööriist. Ta ei toimeta nii, ta annab meile erinevaid ande kasutamiseks. Ja tänane pikem tekst, mida te koos lugesime, see rääkis sellest. Ma tahaks tuua siin 2 näidet, võib-olla see teeb nagu selle elulisemaks.
me oleme viimased 1,5 kuud korrastanud Tallinnas ühte nõukogudeaegset väikest korterit, selleks, et mina saaksin seal peatuda, kui ma Tallinnas olen ja üks meie poegadest elab seal. Ma olen avastanud, kui palju erinevate andidega inimesi on vaja selleks, et see nõukogudeaegne korter korda teha. Mul on vaja vennanaist, kes valib välja värvid ja restaureerib mõne toreda mööblieseme. Mul on vaja oma poja sõpra, kes oskab seinu värvida ja teab, milliseid töövahendeid kasutada. Mul on vaja venda, kes õpetab mind järelkäruga sõitma, et ma saaksin IKEA-sse sõita ja lihvib need lauaotsad ära, mis riiuliteks lähevad. Mul on vaja poega ja oma head kaastöölist Kadid, kes mõni õhtu IKEA kapi kokku panevad. Nad toimisid väga hästi meeskonnana. Toivo tuli appi ja keeras kappidele nupud otsa. Ja lõpuks peab keegi vaatama, et kõigeks raha ka jätkub. Mõelge, kui meil oleks niiviisi, et kõik keeraksid ainult kapi nuppe ette. Või kõik ainult värviksid. Kõik saaks üle värvitud, aga pole lõpuks mida värvida. See on suur Jumala õnnistus, et meil on antud mitmekesised annid. Või eile külastasime ühte väikest kogudust, mitte kaugel Tartust. Me oma seminari ühe teenimisvaldkonnana käime abis kohalikel kogudustel vaatamas, kuidas neil läheb ja mida nad saaksid teha paremini. See oli väike kogudus ja see oli selles mõttes teistest erinevad, sellel kogudusel ei ole praegu pastorit. Teate, see kogudus toimis paremini kui mõni pastoriga kogudus. See oli täiesti üllatav. Neil oli kõik asjad hästi läbi mõeldud. Neil oli juhatus, kes hoidis kõike koos, neil olid tunnistajad ja jutlustajad ja vahel käisid külalised, neil oli 45 koguduse liikme kohta 4 ülistusmeeskonda, ma mõtlesin, et oleks meil kas või 2, keda iga kuu võtta oleks. Neil oli inimesi, kes väga ilusti saali kujundasid, neil oli inimesi, kes ütlesid, et mina niidan muru ja mitu helimeest ka. Ja see meenutab tegelikult ka meie kogudust, ega siin midagi väga erinevat ei ole, aga see oli ka üks näide sellest, kuidas selles koguduses väga erinevad annid toimivad. Ja mitmed inimesed, kellega me eile vestlesime, ütlesid, et ma teen seda, mida parasjagu vaja on, aga kõige rohkem mulle meeldib teha seda, teist ja kolmandat, sest see hoiak oli, et ma teenin kaasa. Kogudus ei saaks toimida ka täna siin, kui meil oleks ainult ühe anniga inimesed. Või kui me räägime koguduse juhtidest, pastoritest, siis traditsiooniliselt on piiblis juttu 5 erinevast nagu rolli aspektist, mille kaudu pastoreid vaadata võib. On õpetaja, on karjane, on apostel on selline, kes suurt pilti koos hoiab ja visiooni näeb, on prohvet ja on evangelist. Mitte üheski pastoris, ei Toivos ega Urmases ega Meegos, ei ole kõik 5 andi võrdselt hästi esindatud. Jumal lihtsalt ei loo meid niisugustena, sest need annid eeldavad natuke erinevaid isiksuse tüüpe, vaid need annid isegi koguduse juhtides tulevad kokku mitme peale. Neid kõiki 5 on väga vaja, aga nad ei ole kunagi ühes inimeses korraga. Samas, ega see mitmekesisus alati lihtne ei ole. Sellest võib probleem saada. Me võime pidada mõnda andi teistest paremaks või hoopis halvemaks. Mitte asjata ei räägi Paulus sellest kehakujundist ja muideks mitmes kohas, mitte ainult ühes kohas, öeldes, et ärge arvake, et ühte andi on vaja rohkem kui teist, sest kui üks ei toimi, kuidas siis teine saaks? Ja ta ütleb seda, et vahel me peame neid vähem nähtavaid ande isegi rohkem tunnustama, sest nad on meile ka väga olulised. Ma olen seda mõne korra öelnud, aga mina pean väga lugu meie koguduses nendest lastest, kes meid õpetavad armastama teistsuguseid lapsi. Nad mõnikord jooksevad siia ette, mõnikord natuke tembutavad, aga ma arvan, et nad on meie koguduses väga väärtuslik osa sellest, mida me hädasti vajame. Võib-olla see on üks näide sellest, kuidas nagu inimlikus mõttes ütleme, et me tahaks pigem juhte esile tõsta ja küll me seda ka teeme, aga võib-olla need samad lapsed, kellel on mõni erivajadus, võivad meie kogudusel olla sama väärtuslikud kui mitmed teised ülesanded. Selles samas 12. peatükis meenutab Paulus, et kõigil ei pea olema kõiki andeid ja me ei peaks mõtlema, et meil peab olema nii nagu kellelgi teisel. 27. salmist edasi kirjutab ta.
Teie olete aga Kristuse ihu ning igaüks omast kohast tema liikmed. Ja Jumal on seadnud koguduses esmalt mõned apostleiks, teised prohveteiks, kolmandad õpetajaiks, seejärel tulevad imeteod, seejärel armuannid tervendamiseks, abistamiseks, juhtimiseks, mitmesugusteks keelteks. Ega kõik ole apostlid, ega kõik prohvetid, ega kõik õpetajad, aga ega kõigil ole tervendamisandisid, ega kõik räägi keeli, ega kõik tõlgenda neid, aga taotlege suuremaid arvande. Teate, ma pean ühe ülestunnistuse tegema. See on selline ülestunistus, mis, see ei ole nagu enam nii suur probleem minu jaoks, nii et ma julgen sellest rääkida. Mul on kaua aega olnud siin koguduses tunne, et ma tahaksin jutlustada nii hästi nagu Toivo ja Meego. Ja ma isegi hiljuti ütlesin Toivole, et mul on see unistus, et ma tahaks nii hästi jutlustada nagu nemad. Ja Toivo pahandas minuga, ütles, Teinik, et see ei ole üldse hea soov sul. Sellepärast, et meie jutlustame nii, nagu meie jutlustame, aga sina pead tegema nii, nagu sina teed. Ja ma ei tea, kas te tunnete selles ära, võib-olla teil ei ole vaja selliseid ülestunnistusi teha, aga minul on küll vahel tunne, et ma tahaksin vähemalt selles oma Anni alas olla sama hea kui mõned teised eeskujud, kes mul seal on. Aga Jumal on meid loonud unikaalsena. Mõtleme nüüd igaüks korra endale, kas meil on mõne asjaga niiviisi, et me ei teeni oma Anniga kaasa sellepärast, et meil on tunne, et me nii hästi ei oska kui keegi teine. Kui meil oleks nagu sellist võimekust, siis võiks. Aga teate, Jumal on meile igaühele vähemalt ühe Anni andnud. Ja sõltumata sellest, kas see näeb välja samamoodi kui teistel või meie moodi, on meid kutsutud sellega teenima. Kas sina tead, mis on sinu and ja kas sa teenid sellega kaasa? Nüüd, mis teeb ühest Annist vaimu Anni? Kui me loeme neid erinevaid loetelusid ja täna me lugesime ainult ühe jupi, siis me näeme, et Pauluse kirjades on terve hulk vaimuande, millest räägitakse. Ja me näeme ka, et erinevates kirjades ei ole need loetelud päris samasugused. Mis annab meile võimaluse järeldada, et Jumala vaimu antavad annid ei ole lõplik loetelu, et see ei ole nii, et Paulus pani nimekirja kinni ja sinna enam lisada ei saa. Ja kui me neid hoolega loeme, siis me näeme ka, et mõned annid on rohkem sellised loomulikud annid, mida me lõpuks igaüks võiksime teha. Näiteks abistamisand või praktilise teenimisand. Igaüks oskab midagi praktilist teha. Kohviku tasse üles panna ja pärast ära pesta nõudepesumasinas. Või kui ei oska, siis õpib kiiresti ära. Aga terve hulk ande on selliseid, mille kohta me ütleme, et siin on vaja Jumala vaimu erilist sekkumist. Kui me räägime võõrastes keeltes kõnelemisest või nende tõlkimisest, kui me räägime tervendamise või prohveti annist, siis me ütleme, et need on sellised annid, kus on vaja väga selget Jumala üleloomulikku sekkumist. Aga Piibel räägib ka külalislahkuse annist. Ja seda me saame Jumala abiga teha peaaegu, et igaüks, kellel vähegi on mõni ruutmeeter, kuhu külalisi kutsuda. Hiigehoidjana saame me mitmed kaasa teenida, aga me võime öelda, et mõnel inimesel on rohkem seda andi kui teistel. See on Jumala arm. Vaimude eristamise imetegude annid nõuavad Jumala väe otsest ilmutust, aga usu ja eestpalvetamise annid on iga uskliku käes ka. Tarkuse ja tunnetuse annid on midagi, mis on nii treenitavad kui jumalikult inspireeritavad. Ja seda loetelu võiks jätkata ja kui te loete Jumala vaimu ande, siis te näete, seal on palju võimalusi. Aga on piisavalt tõendust, nagu ma ütlesin, et see loetelu ei ole lõppenud. Paulus ei pane punkti vaimu andidele. Ja sellepärast me võime rääkida hoopis tänapäevastest vormidest. Teate, kui ma vaatan neid, tänaseni ma nägin seal ainult poissi ja nüüd ma näen ühte tüdrukut ka. Neid noori, kes istuvad seal helipuldi taga. See on ka vaimuand. Kui ma mõtlen lillede seadjatele, see on ka vaimuand. Kui ma mõtlen Rolandile, kes on meie kodulehele suurepärase kodulehe üles ehitanud, see on ka vaimuand. Kui ma mõtlen tervitajatele, kes meie pühapäeviti seal ukse peal on ja sinna võiks neid juurdegi minna, see on ka vaimuand. Rääkimata sellest, kes lapsi õpetavad pühapäevakoolis, rääkimata sellest, kes ülistust juhivad või koori juhatavad või kaasa laulavad või mõnda pilli mängivad. Otseselt Piibel neist niiviisi ei räägi, aga need on samamoodi Jumala antud.
kui me küsime, mis on meie and, siis mis teeb sellest vaimuanni? Piibel annab meile aimu arvata, et vaimuandi ei defineeri mitte see, milline see täpselt on või kui loomulik või üleloomulik see parasjagu on, vaid see, kuidas seda kasutatakse. Meile antavatest andidest saavad vaimuannid siis, kui me kasutame seda Jumala teenimiseks ja kaasinimeste heaks. Võime vist isegi öelda niiviisi, et talendist ehk annist saab vaimuand siis, kui me selle kasutusse paneme, kui me pühendume, kui me seda kasutame Jumala ja inimeste heaks. Ja sellepärast on pühendumine nii tähtis. Teate, see vaimuand ei hakka tööle, kui me seda ei kasuta. Küünalvakal ei anna sooja ega valgust. Me koguduses on üks liige, kellel on tavaks öelda, minu meelest on väga tore ütlus, et kõige rohkem lähevad maksma need asjad, mida ei kasutata. Ja ma arvan, et see kehtib vaimuandide kohta ka. Kõige kallimad on need asjad, mida ei kasutata. Aga pühendumine ei ole alati lihtne. Pühendumine võib tähendada ennast ohveldavat aja panustamist vähemalt mõnele valdkonnale, harjutamist ja õppimist. Ma on südamest hea meel, et meie koguduse meeskond on läinud see aasta piiblikooli, see näitab, et me tahame vaimuandidele pühenduda. See tähendab, et me anname oma parima Jumalat ja inimesi teenides. On see ülistusbänd või koor, on see jutlustades või õpetades, on see palvetades või prohvetlikult kõneldes või puldis nuppu keerates. Mõned aastad tagasi rääkisin ühe teismelisega, kes tegi bändi. Ja seal oli üks väike grupp tulemas kokku ja mõtlesin, et kuule, kas sa laulaksid meile ka mõne laulu? Tegemist oli sellise hästi noore teismelisega, kellel oli veel vaja küpsust õppida. Ei, nii vähesele hulgale mina üldse laulma ei hakka, et ma tahan ikka miljonitele esineda. Aga see on mulle kuidagi meelde jäänud, see hoiak, et ma ei hakka üldse siin väikeste asjadega jamama, et kui Jumal mulle midagi annab, siis olgu juba väga palju ja suur publik. Samasugust suhtumist, kuigi mitte võib-olla nii värvikal kujul, võib leida vahel ka meie endi seas. Jumalal on aga omadus vaadata, kas me oleme ustavad kõigepealt kõige väiksema üle. Enne ta ei usalda meile suuri ülesandeid, kui me oleme väikesed hästi täitnud. Seepärast tuletagem korra meelde, mida ütlesid sina viimati vastuseks, kui sul küsiti, kas sa oled nõus mõne asjaga kaasa aitama. Või mida sa ütlesid Jumala vaimule, kui ta julgustas meid midagi tegema. Kas läksime rõõmuga või mõtlesime, et see pole päris ikka meie tasemel ülesanne? Kui me ennast sellelt mõttelt tabame, et see pole päris meie tasemel ülesanne, siis tasub meenutada, et Jeesus, Jumala poeg, pesi oma jüngrite jalgu. Aga on ka teist äärmust, sellist, mis ütleb, et mina ei sobi üldse mitte millekski. Need ülesanded on nii kaugelt suuremad kui ma ise. Teate, Jumala riigis on üks huvitav dilemma veel, et kui me ootame, et me muutume päris täiuslikuks mingit rolli täites ja ei hakka teenima enne, kui me selle seisu oleme kätte saanud, siis me tõenäoliselt sinna seisu kunagi ei jõuagi. Ja see on väga huvitav seos, et Jumala vaim kutsub meid teenima ka selles oma puudulikkuses, sest selles teenimises saame me paremaks. Selles teenimises saavad meie annid paremaks ja selles teenimises saab Jumal meid inimesena kasvatada. Paulus kirjutab efeslastele, et see Jumala teenimise aare on meil nagu saviastjates. Et Jumala vägi oleks temast ja mitte meist. Nüüd, kui me väga palju tähelepanu paneme sellele astjale, ütleme, et ma ei ole ikka veel piisavalt ilus anum, või võt seda glasuuri pole seal peal nii palju või see kuju on konarlik või see reedab tegelikult seda, et me arvame, et ikka anum on tähtsam kui sisu. Tegelikult see aare on meil saviastjate sees ja see on see, mida Jumala vaim sinna paneb. Kui sa ütled, et mina ei saa ühe haige inimese pärast palvetada, sest ma ei ole kindel, et ma olen nii vägev kristlane, siis Jumal ei saa sinu astjat kasutada, sellepärast, et ta ei saa sinu palve kaudu kedagi tervendama hakatagi. Ja see reedab seda, et me arvame, et meie astja on olulisem kui Jumala vägi, mis selles toimib.
Aga ma usun, et on üks asi, mida me oma ebatäiuslikkuses, mis jääb nii kaua, kui me siin maa peal elame. Alati peaksime meeles pidama, et Jumal tahab kasutada puhast astjat. Jumalal on raske kasutada neid anumaid, kus on juba sees igasugust kraami. Ja mõnikord sinna ei mahugi midagi muud. Sellepärast on väga oluline, et me hoiame oma südame puhtana, nii palju, kui meist sõltub. Selle seeria märksõnad on tuul ja tuli. Ja teate, tuul ja tuli, ma ei ole suur loodusteaduste spetsialist, aga ma nii palju aiman, et tuul ja tuli on sellised asjad, mis võivad teha nii head kui halba. Tuul puhub minema vihmapilved ja ma nii väga loodan, et see varsti juhtub. Tulega saab süüa keeta ja toa soojaks, aga tuul ja tuli võivad teha kurja ka. Ja natukene võib niiviisi juhtuda ka vaimuandidega. Eriti, kui neid on mitmekesiselt jagatud, eriti, kui me peame tunnistama, et me ikkagi olemegi puudulikud inimesed, ja eriti teades, et meil võib olla inimestena ka kalduvus kasutada neid kuidagi mitte ainult teiste inimeste heaks, vaid ka kuidagi enda tähtsuse rõhutamiseks. Ajalugu on näinud mitmeid valeõpetajaid ja valeprohveteid ja need teevad meid ettevaatlikuks. Aga me võime rääkida ka oskamatu juhtimise kaudu kannatavast kogudusest, võime rääkida lohakast ja oskamatust õpetusest, võime rääkida karjasaani kasutamise ja seega inimeste unarusse jätmisest. Me võime rääkida sellest, et Jumala vaimuannid võivad olla ka halvas ja vales kasutuses teatud juhtudel kuskil. Ja see on see põhjus, miks Paulus ei räägi oma kirjades üldse mitte ainult vaimuandidest, vaid räägib ka vaimuviljast. Galaatia kirja 5. peatükis nimetab ta vaimuvilja ja just nimelt ainsuses ja ütleb, et vaimuvili on, proovime koos, armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, headus, tasadus, ustavus, tasadus ja enesevalitsus. Neid tasub sealt aeg-ajalt lugeda. Ma ka spikeldasin praegu, aga koos saime hakkama. Mõnikord, meil on nii toredad laste hääled siin teenistuses olnud, teate, mõnikord vanemad teavad seda, et laste kätte ei või anda teatud tööriistu enne, kui nad on piisavalt suured, et need käsitleda. Ja ma arvan, et Jumala vaim ei anna meie kätte vahel vaimuandeid, kui me ei ole isiksusena selleks valmis. Ja on päris kurb vaadata vahel neid inimesi, kelle isiksus jääb maha andidest, mis neile on kingitud. Kui sina tahad teenida Jumala riiki enamate andidega, siis tasub teha tööd oma iseloomu ja käitumisega. See on nagu anuma puhastamise ja vormimise töö, sest siis saab Jumal sinna panna rohkem oma vaimuväge. Ma töötan meie liidu koolis ja näen palju noori inimesi. Kõik nad ei ole esimeses nooruses, mõned on natuke vanemad. Ja nende hulgas on väga palju erinevat andekust. Vahel ma näen inimesi, kellel on nagu kaasasündinud juhtimisvõimekus või kaasasündinud analüüsivõimekus või keegi, kes suudab panna teisi oma vaimuliku juhitud muusikaga Jumala juurde astuma. Aga nii nagu ma näen endas, nii näen ma ka nendes, et vahel seda iseloomu konadlust on ka seal. Ja sellepärast igasugune kasvamine Jumala teenimises ja selleks ettevalmistamine tähendab korraga 2 asja. See tähendab, et me ütleme, Jumal, näita mulle, mis on see and, mis sa meile oled andnud. Aga muuda mind ka inimesena selliseks, et sa saad mind kasutada. Nii et me võime öelda, et Jumala vaimu andide kasutamisel on nagu 2 äärmust ja need 2 äärmust olid omamoodi ka Korintuse koguduses ja sellepärast Paulus siin nii pikalt sellel teemal ka kirjutab. On 2 teed, on tee minna eneseuhkuse või alaväärsuse suunas. Sellepärast tuletab Paulus meelde, et Jumala vaim annab ande nii, nagu tema tahab, kui te vaatate 12. peatüki 18. salmi. Ja rõhutab seda ka uuesti 11. salmis, jagades igaühele eriosa nõnda, nagu tema tahab. Et kuigi me ütleme, et enda puhastamine ja pühitsemine on olulised, ei anta vaimuandi preemiana, eriti tubli kristlaseks olemise eest. Jumal otsustab, tema vaim annab, nagu tema tahab. Aga kui me vaatame ringi nende inimeste elus, keda Jumal kasutab rohkem, siis mulle tundub, et seal on üks seaduspärasus.
Jumal annab rohkelt anda neile, kes ei tegele liiga palju iseendaga. Sest tegelikult on nii uhkus kui alaväärsus liigse enesekesksuse tunnused. Mitte, et me neist kahest omadusest kunagi päriselt lahti saaksime. Mina ei tea, kas teil on lootust, aga ma arvan, et need jäävad meiega käima kuni meie elu lõpuni. See tunne, et meil tuleb teistest paremini välja, see tunne, et meil tuleb teistest kehvemini välja, kui me midagi teeme. Üks või teine saadab meid. Aga püüdlus sellega toime tulla on midagi jumalikku. Mida vähemaks jääb meie tähelepanu meile enesele, seda enam saab Jumal meid oma andidega täita. Ehk on selle põhjuseks, et püha vaimu annid on antud meile teiste inimeste, mitte meie endi jaoks. Ja sellepärast ületab kõiki vaimuandide kasutamist üks test ja see on Jumala armastuse väljaelamise test. Kui me loeme hoolega 1. Korintuse kirja, me oleme täna lugenud 12. peatüki, siis teate, kas te mäletate, mis tuleb 1. Korintuse 13. peatükis? Armastuse ülemlaul, aitäh, Eneli. See algab sõnadega ja ma näitan teile tee, mis on üle kõige. Ja see tekst, mida me oleme harjunud lugema laulatustel ja vahel testima, kas ma mõnda inimest tõeliselt armastan, mina loen seda teksti ja ma mõtlen, kas ma armastan teda niiviisi, nagu see peatükk kirjeldab. See tekst on eelkõige kirjutatud Jumala püha vaimu andide kasutamise kontekstis. Ja see tekst ütleb, et ükskõik, milline see and on, millega meid on varustatud. Kui meis ei ole ennast salgavat ja ennast ohverdavat ja ise ennast taha plaanile panevat armastust, siis on see kõik tühine. Vaimuannid saavad vaimuandideks ainult seal, kus me teenime teisi inimesi, kus me teeme seda midagi teiste heaks, selle meelsusega, mis asetab ennast tahaplaanil. Ja need kaks asja käivad vältimatult koos. Viimaks, kui me vaatame Paulust ja kuidas ta ise ennast kirjeldab, siis on väga huvitav, et tema, kes ta mitmel pool räägib sellest, et Jumal on andnud talle erilisi ande ja tal on mitmeid täiesti üleloomulikke kogemusi, ta räägib isegi sellest, kuidas teda on tõstetud kõrgele nägemuses, ta räägib sellest, kuidas tema kaudu on nii paljud inimesed Jumala leidnud ja kui ma mõtlen, et oleks meil kas või üks selline evangelist nagu Paulus terve Eesti peale, mis oleks kõik teisiti. Ta räägib sellest, kuidas Jumal on teda tervendanud ja vahel öelnud, et minu armus saab sulle küll. Ja Paulus ütleb, et ma räägin keeli rohkem kui teie, ta räägib mitmetest asjadest, mis on tema püha vaimu andide avaldumise viisideks. Siis teate, Paulus mitte kunagi ei ehita oma apostli autoriteeti sellele, et tal on vaimu annid. Ta ei ütle, et ma olen sellepärast see, kes ma olen, et Jumal on mulle kõik need annid andnud. Vaid Paulus ütleb, et ma olen sellepärast see, kes ma olen, et Kristus on minu eest surnud ja üles tõusnud ja mind lunastanud. Nii et kui me täna räägime vaimuandidest, siis vaimuandide üle on alati andja ise. Jumal, kes on oma poja saatnud ja meie elud lunastanud. Andja on olulisem kui annid. Jumal meie juures, püha vaim, on suurem väärtus kui ükski vaimuand. Ma tahaks lõpetada ühe pildi kahe erineva kirjeldusega. See pilt ei haaku täpselt sellega, millest me oleme rääkinud, aga võib-olla annab aimu sellest hoiakust, mida ma usun, et Jumal tahab, et me esitame. Kujutage ette situatsiooni, kus vanemad on olnud pikal reisil, lapsed on olnud vanavanemate juures ja siis nad jõuavad tagasi. Avavad ukse, näevad lapsi, aga need lapsed ei jookse neile sülle, vaid küsivad hoopis esimese asjana sealt kaugelt, mis sa meile tõid? Kas ma saan oma kalli tellitud mänguasja? Kas sa tõid mulle selle firma jope? Või vanemad, kes astuvad tuppa, ütlevad, vaata, mis ma sulle tõin, enne kui need lapsi kallistavad. See on esimene stsenaarium. Aga kerime tagasi ja proovime uuesti. Ma arvan, et me keegi ei tahaks selles esimeses loos tegelised olla. Vanemad jõuavad kohale, lapsed jooksevad neile vastu.
Nad hoiavad kaua üksteist embuses ja siis istuvad lapsed vanemate sülle ja nad räägivad kaua, kuidas neil on vahepeal läinud. Vaatavad pilte, vahepeal kallistavad uuesti, vaatavad üksteisele silma, lihtsalt taas kohtumise rõõmust. Ja kui lõpuks lood saavad räägitud, ütlevad vanemad, me mõtlesime teile reisil olles ja tõime teile igaühele ühe kingituse. Midagi, millega te saate teisi teenida. Üks laps saab akrüülvärvid ja pintslid. Üks saab arvuti kokkupanemiseks erinevad tehnikajupid. Üks saab raamatu. Ja see, mida 4. laps saab, seda ma ei mõelnud välja, seda te võite ise mõelda. Mida teie saaksite? Ja siis ütlevad nad lastele, need on teile harjutamiseks, paremaks saamiseks, treenimiseks ja siis teiste teenimiseks. Tehke inimesed rõõmsaks nende andide ja vahenditega, mis teile on antud. Jumal õnnistagu meie kõigi teenimist. Aamen. Vaimus me saanud üheks, seda võiks isegi pidada meie jutluste seeria hümniks, kui me selle kõik niiviisi, kes meelde tuletab ja kes ära õpib. Olge head, abilised, meil on terve meeskond kohe, kes aitab meil laulda seda laulu, sõnad tulevad seina peale, laulame seda kogu südamest. Kui sa lähed täna, siis mine Jumala rahuga, võta kaasa need mõtted, las Püha Vaim tuletab sulle meelde olulist ja küsi ka seda, kuidas ma seda saan enda elus ellu rakendada juba täna, kas ma saan seda ellu rakendada. Ja ole õnnistatud selles. Kui sa soovid palvetada, siis meil on alati võimalus siin palvetada. Sa võid tulla siia esimestesse pingiridadesse istuma ja keegi tuleb sinu juurde, kui sa vajad palve tuge või toetust. Soovid sa oma elu anda Jumalale, sa ütled, ma usun Jumalasse, aga mul ei ole nagu päris seda kindlust, et kas ma elan siis kristlasena, olen ma siis kristlane või ei ole. Ainus võti selleks on üheskoos palvetada. On sul mõni tänusoov, mida sa tahad kellegagi jagada, enne kui sa lähed teele, tule palvetame koos või mõni eestpalvesoov. See on niisugune kogudus, kus on alati võimalus palvetamiseks. Ja suhtle, võta üks tass teed ja kohvi ka, enne kui sa väga kaugele lähed ja üks suutäis midagi. Suhtleme omavahel, võib-olla, et selles suhtlemises ka Jumala vaim toob midagi olulist esile. Oleme kuuldel ja teenimisvalmid. Aga tõuseme nüüd ja laulame üheskoos.
ja et armastust võiks tulmata veel jõuda. Meie Issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala meie Isa armastus ja püha vaimu osadus olgu ja jäägu meie kõikidega. Aamen.